Un término ku hopi tiki nos a skucha di dje ta neurodivergent brain. Den e storia aki lo bo siña e nifikashon tras di e palabra aki i tambe un storia ku lo inspirá bo i sigur enkurashá bo pa buska mas informashon. Zoe Figueroa ta konta nos por medio di su storia i eksperensia kiko e ta pa biba ku diskalkuli. Neuro den celebro, anto divergent ku e ta diferente, pasobra nos celebro no ta meskos ku un hende normal. Nos tin un aandoening, dus e por ta diferente komo ami ta nummerblind, mi ta letterlijk nummerblind. Un kondishon unda un persona ta nummerblind. Zoe lo konta e importansia di nota señal i síntomanan trempan pa evitá perhudiká un persona su futuro na momento ku e tin diskalkuli. Awendia Zoe ta un profeshonal den su trabou i ta biba un bida agradesido pa tur loke ku el a pasa aden. E storia aki lo laga bo skucha e importansia ku e ròl di mayornan tin den nos bida, espesialmente na momento ku un mucha mester di sosten. I tambe lo bo komprondé kon un kondishon manera diskalkuli por habri e kaminda pa desaroyá depreshon i ansiedat na momento ku no dun'é su debido atenshon. Nunka duda den bo mes i bo kapasidat. Zoe lo konta bo den su storia dikon. Ora mi a haya nummers mi ta bai den paniek. Paniek, paniek, paniek. Mi echt miedu. Mane mi no mi no por a handle e situacion cu mi ta wak number. Pasobra mi a spanta, mi ta spanta.